Kegiatan ini panitia pesta pembangunan minggu naro pesta puncak mai ima dina lahong paujukon songon atas akapi dina lo pelunasan bagas huria bagas paditana di Jati Jajar bagas satikon kami mama buaton sada ede puji-pujian nama suara hon tuhat tado nah saya tokong menjaga hita dohot nama ngalion pangaramotion di sadok ngoluta tapi gimana Layangkan mataku ke gunung-gunung, dari mana datanglah pertolonganku. Pertolonganku datangnya dari Tuhan yang menjadikan semesta. Dia takkan membiarkan kakimu goyah, menjagamu tak akan terlelah. Ia takkan terlelah, ia takkan terlelah, menjaga umatnya dengan setia. Mentari siang akan menyakitimu dan juga bulan. Di waktu malam Tuhanlah yang menjagamu dari segala bahaya. Tuhanlah yang memeliharakan nyawamu. Tuhanlah yang menjaga kehidupan umatnya dari sekarang sampai selamanya. Takkan membiarkan kakimu goyah, menjagamu tak akan terlelah. Ya takkan terlelah, ya takkan terlelah, menjaga umatnya dengan setia. Mentari siang akan menyakitimu dan juga waktu malam Tuhanlah yang menjaga dari segala bahaya.
pertolonganku datangnya dari Tuhan yang menjadikan semesta. Dia takkan membiarkan kakimu goyah, menjagamu tak akan terlepas. Dia takkan terlelap, dia takkan terlelap, dia menjaga umatnya dengan setia. Mentari dia takkan menyakitimu dan juga bulan. Di waktu malam Tuhanlah yang menjagamu dari segala bahaya. Tuhanlah yang memeliharakan nyawaku. Tuhanlah yang menjaga kehidupan umatnya dari sekarang sampai selamanya. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Sudah mandok lala. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Kekuatanmu hanya pada Tuhan. Puji Tuhan, Tuhan selalu menyertai kita semua. Shalom. Horas madihita saluhutna. Huriani tuhata alamulata nama perminggota taparade marohata martangyang nahohom mahita di bagasan rohata be. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. La
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma di Jehovah ende nai baru, ay nunga di pabahen ibana akahalongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuaonna, nunga di papatar ibana hati gorana di adopan ni akka na sotumadaho, nunga ditupahi tangan siamuna na badiai ibana. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, suruh matodi porbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gada haporsiaon nami marhite-hite pakirimon na mangolu, asa toktong huingot hami, nahehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Marede hita. Tatangihon ma patik ni debata, ima sian patik perjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik perjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di banua toru, na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalana, ay hona uhum na dosogot aka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinaonom ari maula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula yang go dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam, ay dinaonom ari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahen na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu asa martua ho, jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon unak ho mamuno, patik papituhon unak ko mangalakup, patik pawaluhon unak ko manako, patik pasiahon unak ko olo makatidakon hata nasotutu,
maralohon dongan mujolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringo tupatik nasapului odo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Pargogo nasohatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni amama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut pawapaton. Pinoparni akan nasogoro hadiau. Alai asido rohaku dia akan nama ribu-ribu. Akan namar holong ni roha diau. Naso mangalausi patiki ima sahatna atong rak mangidogogo mahita mangulahon nahobar tu patiki. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Marede hita. Tatopoti ma dosa tanagodangi diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomorohami dahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikon dalanna asa mangolu ibana ido di pangido roham. Alani i ubahe di pangido hami. Say sudati matorutorum asa unang mangonai betuhami. Say sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Say pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabi gema baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Roma hamutuahu asa mangolu to dimuna ninna Jahoba. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Marede hita.
Kristel di parminggota di sadarion ima tersurat di Matius 15 mamuka sian ayat 8 sahat rodi ayat 20 tajahama marsikat sorin hami mana perjolo alai di ayat 20 ra mahita. Di pasangap pamangan ni bangso odo ahu alai yang gorohana sida daudo sianahu. Laos di jauh mana toropi tujolona didok matuna sida tangi jala parateatehon hamuma dungi didapoton akasisian nama ibana nin nama dibotohodo tahe naung targasip akaparise ubege hata odeng pasobuhamu manasida akapartogi nama pitung donasida manogu nama pitung alai molonalonap manogu nama pitung targodung donasida duasa. Jadi didok Yesus ma tong dope somaroha nang hamu alai akan naruar sian pamangan sian roha doi hehe laos ido mangaramuni jolmai. Ayat 20 ra mahita. Akaido na mangaramuni jolma alai dadaramun jolma anggomangan somarburi ido sahatna martua doakan natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marede hita. Tidakon maha porseao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima natinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siaton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman ni silatus nama tetarpajal de ibana di hau pinar silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo nasohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hato pani halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok
mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabigema ede puji-pujian na sinorahon ni punguan inahana diuduti mano muse dohot punguan ina Debora.
Tabegema tikting na masa di mingguta di sanina sa mingguon. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapauti hut matiting namar ragam di minggu ta 20 April 2024. Napar julu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu kantate lapatanna. Edeon hamuma di jahuba edene baru. Pesalmen siap lalu ayat sada. Topik minggu. Ikon mamuji-muji jahuba do akka na uso-uso di ibana. Napaduahon pesta pembangunan Huria. Di hari Minggu naro tanggal 5 Mei 2024. Patu-paut do pesta pembangunan di Huriata. Sialan ini permingguan masuk holas sada sesi ima pukul siawib. Jala sekolah minggu masuk pukul 7 wib. Namangisi kordisi ima kor gabungan rena, kor gabungan paropuan, dohot kor gabungan ama. Napatuluhon pertanyaan sektor Selasa 30 April 2024. Sektor Korintus of Judea. Keluarga M Syahan Boru Sinaga. Sektor kanan di Rubagas ni keluarga S Lubatobing Boru Simanjutak. Sektor Efesus di bagas ni keluarga S Sinaga Boru Manalu. Sektor Galatia di bagas ni keluarga T Sihombing Boru Sitanggang. Sektor Filipi di bagas ni keluarga P Marpaung Boru Sitorus. Sektor Nasaret di bagas ni keluarga H Butar-Butar Boru Sianturi. Rabu 1 Mei 2024 Sektor Sion. Keluarga G Gultum Boru Panjaitan. Sektor Betania. Keluarga C Hutagalung Boru Pardedi. Sektor Roma. Keluarga L Sidauruk Boru Matanari. Kolose di bagas ni keluarga JPM Tampu Bolon Boru Simanjuntak. Sektor Bethlehem di bagas ni keluarga Nyonya Sitohang Boru Pangaribuan. Alamat Boima taida di acara na tadi akamanginang. Napaupaton jadwal kreativitas pesta pembangunan di mingguta sadario di kebaktian pukul 7.30 dohot 10 wib ima kreativitas sian pendeta. Napalimahon ruas napidda. Mulai di mingguta sadario nunga pidda sian huriat ta ima keluarga Marison Syahan Boru Sinaga dohot sahalak yanak konna sian sektor Judea. Nasida pidda tuhu HKBP Parongil Resort Parongil Distrik Onom Dairi Jalan Distrik nomor 4 Parongil Kecamatan Silima Pungga-Pungga Kabupaten Dairi. Napaonopon amplop resort di mingguta sadarion patu-paut tado papungan amplop resort tapasahat mai ditikki papungu pelean paduahon. Napapituhon sosialisasi panitia pesta pembangunan dung sipul majahati tingon tangihonot tama sosialisasi pelaksanaan pesta pembangunan sian panitia pesta pembangunan. Napawaluhon pangapulion di hari Minggu sadarion patu-paun ni huriat tado pangapulion tu keluarga Nyonya Sitorus Boru Napitupulu di sektor Roma. Tapatu pamayan non dung sipul kebaktian pukul 10 wib. Napasiahon amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 5 Mei nanain roon patu-paut tado papungu amplop pembangunan tapasaha mai ditikki papungu pelean paduahon. Pasapuluhon pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauleatema di pasahat huriata tu sudah ruas naung pasahat ton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan April 2024. Tu akan naso pasahat ton dope. Tayok maamanginang makarikoton pasahat tossa ganuk bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Pasapulu sadahon torok ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 21 April 2024 273 halak. Pasapulu duahon ruas nama ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan onum keluarga
Padita dohot perhalado HKB Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 22 1 20 April 2024 hatani debatana pasik kopon lasni rohamuna tersurat di pesalmen 20 ayat 5 saya dilehom matuho si suhut roham jala di pasaut nasa sakami pasap puluh toluhon pilihan iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial ni huriatta di bagasan minggon 12 kakak godangna 7.200.000 rupiah pasap pulopat ton pilihan bulanan tahunan torop na pasahaton pilihan bulanan tahunan di bagas minggon 10 kakak godangna 4.200.000 rupiah pasap pulimahon keuangan huria 10 juta 767.450 rupiah pembangunan 1.820.975 rupiah sentralisasi Manang Pusat 1.220.075 rupiah jumlah 24.225.500 rupiah molutungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhaladu radio kami padinggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta saya di pasu-pasu tuhatta ma peliani bai sangap di goarna amin pinasahak ma partikian tu ani pesta bulan Nahu parsang abi amang pedita nami nahu parsang abi hami amang inang situa manang parhalado HKBP Cimanggis nahu haholong yami horong ni ama ina suang songoni ianakon nami na poso bulung nang remaja dison hami jonjong salah satu sian panitia pelaksanaan pengadaan pelunasan rumah pendeta. Teringot tu perkembangan manang sosialisasi naing si pasaton nami di bagasan Arianon na parjolo huha moleto kami do tu saluhuna ruas ni HKBP Cimanggis suang songoni kategorial naong patupahon aka edde puji-pujian nah di patupa di setiap hari Minggu jam 7.30 suang songoni di jam 10 di tikion ma minggu terakhir informasi nami tu hamu ama nami ina nami yanakon nami nang anak nami remaja terakhir nih persembahan lagu na pinatupa nih setiap kategorial nah berikutnya tentang pelaksanaan proposal mulai ate dotong pasal nami tu halak amang inang suang soni remaja na poso suang soni nang di ruas ni HKBP Cimanggis naung manupahi pengadaan pendanaan marhite-hite proposal suang soni ma nang di napatupahon lelang panitia mulai ate dotong pasal nami nunga adong beberapa sektor naung pasahaton lelang pesanan melalui panitia manang seksi di sektor nabe. Alani paboton nami ma di bagasan mingguta di Arianon. Di kesepakatan nami panitia suang soni parhalado nang padita tanggal 20 siama amang inang terakhir bayanon nami manang lelang pesanan ulos jasket suang soni lan na asing tanggal 20 sia bulan April tahun 2024 ma terakhir batasanna alai mangido do pehami tuhamu amang inang asa anggiat di reng waktu di saminggu naneng ro boy manean tatupahi manang marsirupan hita asa
diaka naneng memesan ulos, jasket, lelang makanan, song-sonil yang buah, adong dope partikian saminggu nai. Suang-songonima song na pinasaha ni amang situan nakini di parminggota sehali do di Patupa di tanggal 5 bulan 5 tahun 2024 tahun di jam sia. Harap rohanami tuhita saluhuna manginang remaja nang naposo bulung asa retama hita madohoti parmingguon di tanggal 5. Rapat terakhir kami tanggal hari Senin malam. Mudah-mudahan diaka naong disosialisation panitia melalui seksi di sektor nabe lam martabat-tabba pendapatan sesuai target nih kami panitia. Kurang lebih songonima nabe hupasat tami tuhita saluhuna mudah-mudahan dia karohani damang do dainang remaja nang naposo bulung dinang manupahi akka program ni panitia saya tuhatta nama bolosoni tuhita ganu pribadi lepas pribadi songonima nabe hupasat tami tuhita saluhuna Horas Jala Mauliate. Tabigema ede pujian sian Festival Kor Paropuan diuduti manomuse dohot sian punguan ama Jeriko.
Mare de mahita laos tapapunguma peleata sada A dohot sada B. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian na inaholongan, tapara di marohata mancalohata ni debata, na dienet sian buku pesalmen bidu 22,
ayat 26 sahat rodi ayat 32. Songonoma hatana disi. Asa hodo haroroan ni puji-pujiaku di tonga-tonga ni huria nariai. Gararokku ma akka baga-bagaku di julu ni akka namakabiari ibana. Saimangat dosogot akka nadangoli jala butongan. Ikon memuji-muji Jehovah do akka nauso-uso di ibana. Sai humissa do rohamuna saliling-lilingna. Ingoton ni isi ni liat portibiom mai. Gabe mula manasida tu Jehovah. Jala marsoba tu jolom do sogot sude akka margani parbegu. Ai Jehovah do napuna harajaon. Jala panggonggom di akka parbegu. Mangan jala marsoba do sogot sude akka nagok nahum di tanoon. Marsinggang tujolo na dosogot sude akka na marsikor rodi na mategasing. Say adong do pinopar ni manisia na mangoloy ibana. Akka na manaringoti Tuhani tu pinopar na sogot. Rodo akka na sida sogot majamitahon hati goranna tu hala na sorang musek. Pabua ibana do pasuton. Ido sahana. Minggu kantate. Ima guar ni minggu tasadarion na marlapatan edehon hamuma di Jehovah ede naibar. Molo di huriata HKBP sian 10 pitu nomor mata acara di setiap ibadah minggu. Pitu mai ede sia buku ede, ditabadope ede haleluya, ditabadope non ede pelean, ditabadope muse ede nasa ay hodo na puna harajaon, ditabba dape muse ede amin amin amin, ditabba muse opat kor, berarti 10 opat manang tu 15 hali marede, sian 10 pitu nomor mata ni acara. Odo nama bahen digohari huriata HKBP sebagai gereja The Singing Church, gereja yang bernyanyi. Adong do huria mabain odolan ni huriai as the praying church, gereja namartangiang. Alayanggo HKBP termasuk di gereja Protestan di golongan the singing church, gereja yang bernyanyi. Huria namarede. Anggo taringo tu paredio non ngaapala somalo dihita. Alai anggo sadarion takas neng sukunon na tu hita bohado paredio tai. Nunga patugu haporsiota aka ede na tedehoni, nunga paubahon dirita aka ede puji-pujian na tedehoni, manang nunga sitong aka pamujiota di partikian naung tabolusi. Adong do padohan istilah Nadila Parede. Ya dibegemu Nadila Parede. Digoari Nadila Parede. Ala adong halak holan hatani deido ruar sian pamanganna alai dang masuk tu rohana dang masuk tu ate-atena jaladang tarida agia aha di pangulahonon ni iba gariada jojot akana hinatahon non godang do nasutar dungdung lahu ulahonon na digoari mai Nadila Parede. Tauji majo buat sada contoh lagu Batak na binain ni Dakka Hutagalung danga pola na solo moroha mamegi edion cuman membandik ko dona kaningan taringo tu bagaimana kita bernyanyi dan melakukannya. Di lirik ni deni bana ya idok songonon di ida hodo bitangan humirdop hirdop tung uli huputik nama sada hupilit naubalgai asal ma oloho diau. Adong do halak na boy mamutik bitang memilit bitang na ubalga dungi lehonon na asal ma oloho dia dungi dok iwana dope tung sadalanok tung sadarongit dang luasokku manonggo piho dang boy ho susah dang boy ho marsak asal ma oloho dia buah tahe tohodong Nadila Parede. Alain waing berengota ma adong paredeon na asing
Na binahin ni si David ditiki dung di palua debata ibana sian nasa hasosahan. Dung ruar ibana sian nasa paru kilon manang pergumulan ni tonga-tonga ni ngulu ni iban. Takas do di sudesi taonon nai marede do ibana manang di pasahat parniahapan nai tu debata marhite edde jala marujung di puji-pujian marado Tuhan Jehovah do saluhuna pardalanan ni ngulu ni iban. Ido na sinorahon ni ibana jala oddo paddohan ni topik tanama do ikon mamuji Jehovah do akan uso-uso di iban. Setiap orang yang mencari-cari Tuhan, dia akan memuji-muji Allah. Alaniaha, Allah ditangihon, dipalua, debatado, hita sian aka pergumulan manang parsoriotai, molo sai uso-uso hita tu iban. Puji-pujian ini di hita, sada pakat tidak konon ni hapor siaudoi. Itu adalah kesaksian iman, naruar sian pengalaman iman. Jadi aha naung tabolu songod dia debata mangula di ngoluta ido na mangojar hita gabe mamuji-muji Tuhan debata di tonga-tonga ni ngoluta. Allah ni imaka manginang adong matulu nanaing odol honon rikot si parroha honota asa tulam sitong na pamujita maradopon Tuhan debata di tonga-tonga ni ngoluta. Na parjulu sahali ima debatado haroroan ni puji-pujian. Allah lah sumber pujian kita. Karena Allah lah kita memuji-muji. Allah ni fokus ni akka puji-pujian tei debatado. Dang paredei, dang pencipta ni dei. Alai debata sabing do. Allah ibana do haroroan ni puji-pujian ni. Allah ni itu ibana ma muara ni puji-pujian ni. Fokus tu ibana ma akka na memuji Tuhatai. Molo marede pehita naing maaka edeon lau pa mamuji pasangapot tua dewata daong mamuji pasangapot dirita manang kelompok ta. Alani ido molo di nomor sadaun ikon adong ma kesungguhan hati lahu mangedehon aka ede pujian dia pe. Ikon sungguh-sungguh mangedehosa. Ala taboto aisiat debata doiro jala mangojar rohat taun gabe mamuji-muji ibana di tonga-tonga ni ngoluta. Oleh karena itu kita memuji Tuhan haruslah membuatkan hati kita ini tertuju hanya kepada Tuhan Allah saja. Jala ka pujian nasitong ikon adong do respon konkret siak kita. Adong respon molo si Daud di turpuhon ditikido ibana hupu rohakku memuji-muji debata adong do respon nanyata diulahon ibana. Di ayat 20 onomi idok ibadah do nakaningan gararokku ma akka baga-bagaku di jolo ni akka nama kabiari iwan. Jadi respota tu akka ede puji-pujian teh ikon adong paubaho dirita jala patrida honota disikap manang pabotonota molo nabinahen ni si David ima manggarar nasa baga-baganya. Membayar atau melunasi segala najarna. Jadi akka manginang ala debatado haroroan ni pujian ni dang jadi behita dia kapuji-puji tai holan marhata manggang manang songon na ginoran nakaning gawe holan akka nadila paridi alai kota kasdo taulahon di tonga-tonga ni ngoluta akka dia na tai dehoni marhite akka puji-pujian na taswarahon ya dua dong sahalak ama dihutai nga terkenalon gawe ama parhata manggang molo laut tulapo holan na manggang do diula marhata mangmang alay ngasongoni pay boto hutay serong 2% atau amat taon di sadatiki lau iba na tuladang na lau majakit harabir botamu do harabir kelapa majakit memang na tibuhian harabiron pohon kelapon dung majakit amat tay manang nalabu hama to puro alugo na macigugo situtu namanggoyang bonani harabiron mona ni kalapon ditiup ibana mado gomos dungi do ibana Tuhan unang jumuruk ko inna ibana unang uhu mau dison uboto do mangamuk ko ay soya au marminggu peliat tau ko pe soya ho pasahat tuhuriay inna ibana di biar ni rohanay dungi guguhiyam marualugu itu ibana maco gomos do ibana Tuhan unang jopa mati awison adong do horbokku sada hugay di spenno ni ima hubain gabi peliat taukuin na ibana
Lemena do memang ngalugui. Turun ibana neng. Sojo Tuhan ini ibana muse. Adong do HP pinahaku. Nga martibang martibak ko sa may ono pulu kilo. Umura do ijualoku iman no kuliah Tuhan ninna. Kupasaha man no ni pilihat tokuin na iban. Lemena memang alugui. Turun iba. Di ibana nga jono betutoro. Satay bijo Tuhan ini ibana muse. Adong do jabekku ini iban. Iman no ku gadis dungi tuhorne hupasaha may gabi peliat tau ku tuhuria. Ngasobi alugui turu may bana na ngit saha may bana itor. Mau lihat ma Tuhan. Ipadoho doaw siap parmaraan. Pos maroham anggo jabe leonok kudo toho. Alih dua mada Tuhan. Ayana na dobe innay bang. Hola say do iwana soni madebu nasa bola kasti kalapay sa gijang tuulunon. Agu Tuhan horboki hugay dispehin naman. Ubayin gabi peliat tau. Akamang inang naulo do madebu hita tu pangalaho marhatamang mang ditiki memuji Tuhani. Ditiki maulhian parnguluanon besoy na mahita mado ubainan burjuna mau mubana mau Tuhan ninna. Ale hola tenang otik. Hola malu moti sahih nai, idia tabo nai, aliang nengin na, dang ibu tu memang orang dirina, lupa ibana dia ka padan daung pidato ni bana, manang baga daung bina baga honi bana, aka amang inang di buku Parjamita takas tu itu, Parjamita bidu 5 ayat tuluro di ayat 4, molo marbaga ho tu debata, unang marbeda ho pasahaton, aidang lomoro hana midahalak nautoi. Manang ahape naung binagabaga hommu iko gararommu doi. Tagonan tahe unang iba marbaga-baga sian na marbaga-baga hape dang pinatolhas. Kalau engkau bernajar kepada Allah, janganlah menunda-nunda menepatinya, karena ia tidak senang kepada orang-orang bodoh. Tepatilah najarmu. Lebih baik engkau tidak bernajar daripada engkau bernajar tetapi tidak menepatinya. Sada parbue ni pujian nasi tongdo molo olo hita maggarar baga-baga naung tabaga-bagahon maradopo dewata nang maradopon akadongan na diumalya kita. Napaduahon. Isi ni pujian tei ima haluau na pinatupan ni dewata. Isi dari setiap pujian kita adalah keselamatan yang dikerjakan oleh Allah dalam kehidupan kita. Molo tajaha ayat 2 benar-benar marukil bergumul do si Daud. Jalaon di padanai baru, heado on gabe dipake Yesus sada kalimat sian silangi, ido banai diguari masmuron gabe masmur salib, heado di dok Tuhan Yesus sia silangi, Eli lama sabaktan. Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Si Daud merasa terisolir, ditinggalhon, ditadikon, alani hinaborat ni sitaonon natinaon ni iban. Allah ditiki jauh-jauh iban atau debata, uso-uso iban holat Tuhan debata, disido dipakilalahon ibana, dipalua Tuhani ibana sian hamatean. Hitape, nunga dipalua debata hita sian hamateata, marhite Tuhan Yesus Kristus, alani imolo maredde hitanuai, edde haluau donata eddehon. Allah taha persiaido haluauni marharorohan holan sian Tuhan debata sabingdo dang boy hitana paluaho dirita ado tajalo haluauni di tonga-tonga ningoluta ganup marsadasa ido banna olo halak molo maride idok adong mula sialapo ibana edena dikitorang dope dalani ba anak meda do edena anak medan inne bana sagugoni-gugon. Alai holam mamulu siwana tu kuburan ikon Yesus to hubain dong aku. Ikan alai haprosai ibana do hola Yesus do haluona. Ido bana ditiki holom adong kuburan maol itor di jauh ibana ma Yesus do dongan. Allah di hati dakon ibana do memang haluoni marharoroan hola siat Tuhan debata samping.
Jala akana uso tu ibana sai tangi hononna jala paluonna dosian nasa parsorion na masa di tonga-tonga ni ngoluna. Na batuluhon om mana parpudi. Tujuan ni puji-puji atai molo maredde pehita mamuji tu hatai. Iko gabe hapor seaon si taringotan tu akasuduk no poso doi. Harus menjadi kesaksian kebenaran Allah kepada generasi selanjutnya. Apapun yang kita nyanyikan hari ini, harusnya itu menjadi kesaksian kepada orang-orang di generasi seterusnya. Tu akan aneng tubuh muse. Jadi manang dia penatai dehoni dia ke dipuji-puji atai ikotabai mai nabui do hapei si pakeon ni akasudut namangihu muse gabe hati dakonon ni ibana Jesus do Tuhan manang si palua iba. Sonari suku-sukun. Ahado aka ede naong ni memehomuna tu akayana kota. Lau patoruson hapor seon namuse maradopot Tuhan Yesus Kristus tonga-tonga ni ngoluta. Marhite aha na jojo ibege ibana tay deho ni tonga ni bagasta. Manang aha na jojo tapasang di musik ni tonga-tonga ni bagasta. So tungtu na diboto kadadanakon holan ede sinakaningani anak Medan orang ketiga tarsehat aledang marmudar holani boto ibana alaidu yedehon na tua-tua na terus ijabu. Kalau boleh bersaksi, buku ede na parjulu huboto siya buku ede tonima, buku ede 452, Naro Pandoni Boloni. Ala odo ede hasoluan ni rohani bapa nahinan, ujudi ngoluna sebagai parhalado, odo ede hasolomanna, Naro Pandoni Boloni. Bahkan saat tunanaing mate ibana, ditikiro dongan nakasih tua, menjenguk ibana ditiki marulon nabadia idok ibana ide homajo ede Naro Pandoni Boloni. Gabe omma hurajumi membentuk haporsyoku noaing bahwa memang hanya Tuhan Yesus sendiri yang menjadi tabib dalam skala tabib dalam kehidupan ini. Imana gabe pondasi ni haporsyaon na diterusson saat tu partikianon songoni manumse marudu tu aka generasi berikut. Alani macarikot aka ede puji-puji atai ikon tamemehon to akayana kota gabe pakati dakono ni haporsyono muse maradopon aka nadihumalengi bana do to aka sudut namangihu. Jaladung songoni taboto takas molo tahati dakod do Jesus si paluahita ibana do naung pasuton saluhu na parukilon. Di ayat 32 di do ibana do pasuton. Paingotok kita tu hata ni Jesus diselangi ditikidok ibana nunga marujung. Di Jesus Kristus do sude nunga marujung nasa hamaolon parukilon dohot sitaonon nata adopi di tonga-tonga ningoluta dibaheni uso-uso matorus tutuhani ai akana uso-uso sai mamuji Jehovah mamuse ibana ditikina jala totong maibana dipargogoi Tuhan mengadopi nasa siadopanna. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian dohot hamoliati omma di pasahat rohanami todo pamuali Tuhan dihatam na kutangi hok kami di parsoran nami di bagasan minggu sadarion totong do di paingoto hami asa anggiat tarida ngulu nami ngulu nama muji-muji guarmu disude pergumulan doh aka panggulmiton ni ngulu nami Tuhan tuho do hami maporus naing mahami uso-uso holat tuho ala di dok hatam do aka halak na uso-uso tuho mamuji-muji ho mamuse ibana ala dipalua ho nasida nang hami sian aka hamaolon doho parukilon na atong Tuhan nami palua mahamion sia sude parsorion ni ngulu nami dohot aka pergumulan nahwa dopi hami ganup marsada-sada marhite todim todi porbadia pargugoi hamion laho mangulahon hatami asa anggiat manotong matutu hami di bagasan hasitongammu mamuji pasangapo guarmu sian nasa rohanami sian nasa pikiran doho sian nasa gugunami jalahu parbiho kami maaka ede puji-pujiani marhite aka pangalaho na dumenggan di tonga-tonga ni parnguluan na Tuhan dewata atong paso-paso masudi ruasmon madalani sudi aktivitas nasa mingguon naing mamanang dia penaniulan ni tangan ni nasida tahu puji-pujian di guarmu may jala tahu pasangapon guarmu
Tuhan debata hodi ho kami maruas mosyad dadat na mekmet satu akan nama tua ho mana majagai doho nama ngaramoti ngulu ni nasida gandup marsada-sada akan atoras nang natua-tua tabay di nasida hahi pason gogo doho gajang ni umur nang sahala laho marmudu-muduhon akayanakon poparan nang pinalomehom mutu nasida paso-paso akan naniulan ni tangan ni ruasmon asa anggia dapatar rezeki nasida sia sudi akan naniulana pasikopon bohal ni pardagingon nang partodion ditongani ganup rumah tangga ni nasida paso-paso akada danak di sudi pertumbuhan fisik doho pertumbuhan kerohanian aka parsikola doho na kuliah lehon di nasida panguluyon di aka ajar nadenggan napi nasaha ni guruna dohot aka dosenna urupi nasida disudi aka nanaing siadopan ni nasida dia aka tugas-tugas manang akan nanaing mengadopi ujian akhir semester kenaikan kelas dohot kenaikan tingkat asima roham ali Tuhan parbisuhi aka dadanahi sude asa anggia dapona aka ujian nanaing siadopan ni nasida tarlumo bima tu aka yanakon ni ruasmon nanaing masuk tu aka tingkat na tumibo di perguruan tinggi negeri universitas akan natinudo ni rohana nanang tu instansi-instansi manang nanaing gabe abdi negara paso-paso maka dadanaki Tuhan asa percaya diri sehat nasida secara jasmani dohot rohani jala di bagasan pakirimon na mangulu nasida totonglah madalani sude tes nanaing siadopanna asa marhite dapok maakan na pinarsita ni nasida akan nang mula-ulau di parkarejuanna ho matotong na mangaleho gugo do semangat ganupari mangulaho parkarejuanna ho Bartolomo ni roham nang akan na nang tamak doho mangalului parkarejuanna si roham Tuhan pabenge rohana asanggia jupang na matutu japalan na loma nagabe hanguluan di nasida dia akan nang marumah tangga paso-paso di parumah tangga oni manang dia pekan narikot di tonga-tonga di nasida leho dame dohot lastiroha di ganup rumah tanggana jala akan nang cukup umur lau marhasoho tanasi roham Tuhan paso-paso ma aka dongan manang aka jodoh na saha porsiaon tu nasida asa anggiat marhitei lam gaddama lasni rohana misalhu Tuhan debata podiho kami donang sudi aka program na naing patupaon ni huriam di tikina jumonokon naing paborhaton ni huriam maka paropuan ni HKBP Cimanggis laho madohoti festival kor paropuan se HKBP distrik 20 walu de Boskapon tu hari Rabu atau ngasi maroham parbisuhi aka inanami bain lam tiu suara ni nasida lam minar pardopahanna las rohani aka inanami di bagasan hasadaon mangidihon edde puji-pujian anggiat marhitei lam marsangap guarmu pahipas pamatang ni sude aka peserta rab dohot dirjan asa anggiat totong tiur Tuhan parnidaan dohot parrohon nasida laho madohoti festivalon di hari Rabu naneng ro song-song ni doho di kami di program di huriam tu hari mingguon imana naing patupahon pesta pembangunan Tuhan dalam pasikopon dana tu pengadaan rumah dinas atau ngasih maroham pasu-pasu sudi ruas ni huria siada dana name mesa atau kana matua asa di bagasan haretau kami Tuhan boi rap mangodihon ulauni doho merayahon ulauni doho denggan asa marhitei sauma akan apinasita ni huriamun patuk mana sanarikot Tuhan tu ulauni jala tabai rezeki tu sudiaka ruas ni huriam asa marhitei ma saut aka program nanang si patupau di huriaun atau ngali Tuhan nami jumolo urasi hami sia dosa namion asalam tama hami gabe habaoran ni pasu-pasu holan marhitei guarna anakmu Yesus Kristus tangihon matangiang namion amin marid demahita los tapasahak mapelian na paduahon dohot amplop resort
Tatangya kom mapeliata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masya na nilehomi tuhami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim, asalamu tadahami godang ni sileho-leho mituhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadi ama guarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Disodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madi kita salut.